လည်းပဲရုပ်တံချီပြည်သက်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ယနေ့ခေတ်မှာဆိုရင်ကိုခန္ဓာကျန်းမာကြံ့ခိုင်ရေးကိုအထူးပြုပြုလေးလာလိုက်စားသူတွေအများပြားရှိလာပါပြီထို့အတူနိုင်ငံအနှံ့ပြားမှာပြုလုပ်ကျင်းပနေတဲ့ယောဂမျိုးမျိုးနဲ့ပတ်သက်ပြီးဘုသူဒ္ဓများစွာရရှိတဲ့ကျန်းမာရေးဟောပြောပွဲတွေကိုလည်းတက်ရောက်နားထောင်သင်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့ဝိထာနီစေယုံကြီးရဲ့ပြီးပြည့်စုံတဲ့နှလုံးအထူးကုသခြင်းဆိုင်ရာကျန်းမာရေးဟောပြောပွဲကိုရိုက်ကူးတင်ဆက်ပေးလိုက်ပါတယ်အဲ့ဒီပွဲခန်းနာကိုတော့ရန်ကုန်မြို့မယ်လီယာဟိုတယ်မှာနိုဝင်ဘာလ25ရက်နေ့တနင်္ဂနွေနေ့ကပြုလုပ်ကျင်းပခဲ့တာပဲဖြစ်ပါတယ်The heart disease is mainly focuses on the occlusion of coronary arteries. The main factors that contribute to the development of the disease is the hypertension, cigarette smoking, diabetic mellitus, and also dyslipidemia. The heart muscle have the inadequate blood supply. Finally, it makes the heart muscle pump blood inadequately. So this makes the most common heart problem. Another thing is about the valvular heart disease. Valvular heart disease in our area, for example, in Southeast Asia, is about the rheumatic heart disease, which is the inflammation of the valve by the previous infection. That makes the valve end up with occlusion or leaking of the heart valves. They are the most common heart problem in our area and in the present time. အခမ်းအနားမှာဝိထာနီစေယုံရဲ့ International Marketing Executive မှာဝိထာနီစေယုံမှာရရှိနိုင်တဲ့ဝန်ဆောင်မှုများကိုမိတ်ဆက်ပေးခဲ့ပါတယ်။ကျွန်တော်တို့စေယုံကဘေးစိတ်ကနေပြီးတော့စေယုံကြိုဖို့ရစီစဉ်ထားတဲ့အပြင် ambulance service van ကိုလည်းစီစဉ်ပေးထားပါတယ်။ Medical air transport လို့ခေါ်တဲ့အရေးပေါ်လူနာတွေရိုးရိုးနေစီးနိုင်တဲ့လူနာတွေနဲ့အရေးအကြီးတဲ့လူနာတွေအတွက်ဒီ flight service ဆိုပြီးတော့လည်းစီစဉ်ပေးထားပါတယ်ရှင်။အဲဒီနောက်ထိုင်းနိုင်ငံဝိထာနီစေယုံမှာနှလုံးအထူးကုဆရာဝန်ကြီးများကနှလုံးနဲ့သွေးကြောချင်းယောဂများရဲ့ကုသနည်းများနဲ့ကာကွယ်နည်းများကိုရှင်းလင်းပြောကြားခဲ့ပါတယ်။ Our cardiac surgical treatment has role in the treatment of cardiovascular disease. The most common age of the coronary arteries problem is about the old age, mostly higher or older than the 50 years old, and it can happen in every age. For example, like the heart problem at birth or the heart problem later in the later life, such as the valvular heart disease. My recommendation is, first of all, you need to see your doctor to have correct diagnosis or to have the proper investigations to make the decision for the treatment. After we have definite diagnosis and we have the plan of the treatment, normally the treatment has two methods. If we can use the medication or treat by medication, we will start from that. And if the patient has more severe problem, such as the occlusion of the arteries, and sometimes you need surgery. First of all, if for the coronary artery problem, if we investigate your problem, and if the occlusion is not so much, we will start with the medication. But if the occlusion of the vessel is more severe and cannot correct by the medication, the second line of treatment would be the intervention of the arteries to expand or to correct the occlusion. The interventional method is to use the balloon
to dilate the vessel at the occlusion site. It can be done with the balloon. We have to proceed to surgery, which is the coronary artery bypass surgery. And regarding the valvular problem, if the problem is stenosis or occlusion or obstruction of the valve, normally we have to do the valvular surgery. And on the other hand, if the valve is leaking, the major problem is we cannot correct this problem with the medication. So normally we have to advise patient to go to surgery directly. The bad event happens sometimes the plaque become unstable, lifespan about 5 years. But the thing is, the life is not that simple. The obstetricians who is very careful looking at the babies can look at the heart of the baby by using an ultrasound. 100 babies born, there would be one baby who born with heart defect. Usually in normal pregnancies, 1% of children born with congenital heart defect, or in Asia, congenital heart defect has a lot of variations. Most of them are not lethal or not life-threatening, but some of them are life-threatening. And symptoms most commonly is the tired, difficulty with feeding, difficulty in breathing, poor weight gain. Sometimes they have bluish colors around the lips. Sometimes they can have a very, very poor growth. Some of them we do not know. For those that we know, usually if mother can take care of themselves, especially do not take any medicines by themselves, they should ask the doctor before taking some medicines. Do not drink alcohol or smoke, and also prevent infections during the first 3 months of pregnancies. This usually can prevent some of the congenital heart defect, but not all. ဆက်လက်ပြီးဝိထာနေစေယုံမှာယုံကြည်စိတ်ချစွာနဲ့ဆေးကုသမှုခံယူခဲ့တဲ့ loyal customer များကိုအမှတ်တရလက်ဆောင်များပေးအပ်ခဲ့ပါတယ်။အဲဒီနောက်ဝိထာနေစေယုံမှာအောင်မြင်စွာနှလုံးခွဲစိတ်ကုသမှုခံယူခဲ့သူတဦးကကျေးဇူးတင်စကားပြောကြားခဲ့ပြီးအခမ်းအနားကိုရုပ်သိမ်းခဲ့ပါတယ်။ ပရိသတ်များရှင်ဝိထာနီစေယုံကြီးရဲ့ပြည့်စုံတဲ့နှလုံးအထုကုသခြင်းဆိုင်ရာကျန်းမာရေးဟောပြောပွဲမှာဆိုရင်နှလုံးထုကုဆရာဝန်ကြီးများကနှလုံးသွေးကြောခြင်းယောဂမျိုးလိုက်ဖြစ်သောနှလုံးယောဂစတဲ့နှလုံးယောဂအမျိုးမျိုးအတွက်ကုသခံယူမှုနဲ့ကြိုတင်ကာကွယ်မှုနည်းလမ်းတွေကိုဆွေးနွေးပေးခဲ့တာပဲဖြစ်ပါတယ်ပရိသတ်များအနေနဲ့လည်းဘုသူရများစွာရရှိမယ်လို့မျှော်လင့်မိပါတယ်ကြည့်ရှုပေးကြတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးကိုကျေးဇူးအထူးပဲတင်ရှိပါတယ်ရှင်